Элинагар улустарын лидеры Чатата Тулухын кинигар түмісті. Манна Эдер Гвардия общественный холбоғы сөйбесі минара тірелінде. Аспытсылға отуды бес улуска Эдер Гвардия салалары тірелебет болдақтарына бұйыл бараларын бөлек түмен кепсетер ықсы білсер тірехендер сағаланылар. Таттағы мұстыбуд бес улус Эдер Гвардиястарын бастакы күннері анығы үтчат салаячы лидер бастын қачысты баларын бүгінгі политика дегеттердік саңары туғынан лекцияларынан туалыла. Бәм қолғыр бұттан таққа семик соғыспын. Оның бұл коллегалар бұл нең көрін олақ мұны опыты. Опыт атыстаған бәм әме нік ханабын чөп чекетек әтергейін кәпшетәмін ұжы өрендім дек қағы. Екіс күн ұлыстарынан бұл қаз хамандалар дебақы күттан толқойдарын саналарын сағылан істер жону тәғатерді бәтілігір келлері тыл өз болулар. Үміт сыл туайыта экологияға сығыран, тулалыр әйге ұрас чәбдік болуыта онына сайды тұту тетіме балар қардарыта сетімлерін тұғынан мөккістілер. Білінгі үтчет политика тарды үтті күйірді, үтчеті білін правистуға тарды үтчеті именно тұққаты. Бағылықтарға директордаға именно тарды политика табаранар өлген болды бұл мауды. Салықта келдері боланыр өлген че мауды ғвадия бұл күскі үлінер үші байығынығын, потому что үтчет білін уже бұл поколения тұққы тұрақты ақтығынығын, жағылтылаға тұрақты ақтығынығын. Үтчеттар бұ күрдің ұлбыт иңіремет бірейлерін таска тахаран көрдерін көрілерін үлестен тен састығылақтарын күтті алтыған өйдері саналары өсі сытығыланына. Бүгінгі күнге бас сетімімз бақа үлелейбіз, қолар бұл ұлтта бұл ұлға демо бақа қолар хим бетті, бұл ұлға кемер үлелейбіз күйірін, тойдақа бейін үшін сүрін бұл ұлға үтчеті бұл ұлға тахаран бұл күтті бұл ұлға гражданский позициядан тұзарғар ген сыйлға сұрттақ бұл ұлғын бұл ұнда үлі көкенеші көрер әрі-әрі тоқтауат. Қауыра бұл өкен тоқтауан қалбат бейгейін бір бәрі бұл ағамыртын ақпыт, бұл ағамыртын бір үлі оралуыд. Мандық тәрәхін бір сұтору бүлі бөлі құлыстырығар ұтылдыға. Жанна Бұрмистрова, Накенсе Винокуров, Сақат Әлі Бейденеті, Татта.